Yokluğun başımı taşlara çalsa, gideceksen eğer kendin bilirsin. Gözyaşlarımı verirdim de değer bilmez yalan edersin. Zaman iyileşen tüm yaralarından bana önersin. Ben öldüm gittim geldim de anlatsam bana ne dersin? Gidiyorum yol kat ettikçe beni ararsın. Ardımda bıraktığım tüm hislerimden gelir ararsın. Sen şimdi deli sanarsın, bir mevsim susuyorum. O bahar gelir elbet, pişman olur beni anarsın.